Mi ricavo Reagan. Quindi pannaksen niitä mikrofoni. Mä räägin seda, et hästi tore oli kuulata neid esimesi laule. Ja siis ja seda oli hästi tore kuulata, et on olnud aega nende lauludega olla. Et me Eevaga siin oleme 3 aastat otsinud ühte proovi aega. Aga nüüd tundub, ja ei ole leidnud, aga tundub, et praegu see hetk on saabunud. Ja siis tahtsin rääkida lihtsalt ühe loo. Kunagi ma, kui me alguses hakkasime laulima, siis me kunagi ei rääkinud kontserdil mitte midagi, mis oli ka hästi tore, sest meil ei olnud midagi öelda. Aga nüüd on natuke asju kogunenud, mida öelda. Mul lihtsalt täna hommikul 7 läksin filmi võttele. Ja siis seal on üks hästi armas tüdruk 6-aastane. Ja seal oli selline stseen, kus ma pidin ta magama panema, nagu hea tööd soovima. Ja siis panin ta pikali ja siis samal ajal sätiti valgust ja siis ta vaatas mulle otsa niimoodi hästi armsa näoga ja küsis, et aga mis kestab igavesti? Ja siis ma ütlesin, et ma ei tea, et mis sa pakud, mis kestab igavesti. Ma ka ei tea. Aga siis selles küsimus, no, nagu, et miks see küsimus me meeldis, on see, et minu arust selles küsimuses ongi juba vastus, et kui selliseid küsimusi küsitakse, siis see on hästi ilus ja selles on hästi palju vastuseid. Ja miks ma selle paraleeli nüüd tõin, on siis sellepärast, et ma tundub, et muusika ja laul on midagi sarnast, et ta on, temas on hästi palju vastuseid. Ja me laulame siis ühe laulu, mis on siis umbes 100 aastat tagasi tehtud. Veerand sada aastat umbes me oleme laulnud. Veerand sajandit tagasi. Tahaksin käia veel sinuga koos mõne sammu, enne kui laguneb tee. Raju on raske ja kärsitus kulutab rammu, küllab me saatus on see. Tahaksin taevani paisata puikleva huike, enne kui uduneb tee, enne kui laulmise lõpetab mustuhat luike, puruneb mõtete keel. Enne kui igatsus hilineb lunastus lammub, enne kui praguneb tee, enne kui õied on mullale loovutan tammu, karikais lõhnanud meel. Kui ma veel sülle saan kevade tuleku tuike, enne kui uduneb tee, siis mulle lämmatav sügava sumeda suike, tardumus nii palju valu ei tee.